Azul, anṣuf yes-wen, Tiza n Tizwa d-yuɣalen i tmeddit-agi daɣen, deg wuṭṭun aneggaru i ddurt-agi, i useggas-agi, ad d-nemlil deg waggur n Remḍan di lehna, di kra n tedwilin nniḍen, beddemma, aɣ-issemlalayen ahat deg waḍan n Remḍan. Ad tt-nextem dima lakked inaẓuren d-nserzaf yal tikkelt. Ass-agi sin inaẓuren ara d-ilin d inebgawen-nneɣ. Ad zwireɣ s yiwen i d-iruḥen si tmurt-a, wagi d Larbi Muhub i tessnem, tura ddeqs n leqdic i d-yessawaḍ ɣer Berbère Télévision, wid yellan di tmurt daɣen i ssnen-k. Larbi, azul fell-ak. Azul Ǧahida, azul deg i d-yettwalin ɣef lawan-agi. Merḥba yes-k. Yasin, azul i Samir Talmat, ula d netta i d-yuɣalen s wejdid. Azul a Ǧahida, azul akk i wid i ɣ-d-yettwalin lawan-agi. Merḥba yes-wen. S lferḥ d ameqqran i d-nuɣal usi ad ken-nẓur. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Acḥal ay yekta mi nexdem tadwilt, waqila aseggas? Même pas, octobre, mois d'octobre, octobre 2012. Voilà, ussan tellement ttɛeddin, ttɣawalen. Alors, tuɣalem-d, surtout Samir, axaṭer Larbi d-yuɣal ala s ujdid. Iwacu tagi lɣiba, a Larbi? Akken i m-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, ur ttuɣ ara d acu i m-d-nniɣ tikkelt iɛeddan. Bon, leɣna d ayen ḥebseɣ, mais tura uɣaleɣ-d s yiwet n tezlit kan, mazal ur kfiɣ ara, ur kfiɣ ara deg studio, aql-i ad tt-xedmeɣ pour le plaisir kan. Et pourtant, txedmeḍ quand même une belle musique, de très belles mélodies, c'est la musique moderne, i ḥemmlen aṭas yimdanen, iwacu txedmeḍ tḥebseḍ, ur testufaḍ ara? Akka lecɣal d wayen nniḍen. Ad smektiɣ axaṭer telliḍ tcennuḍ u réalisateur daɣen, txedmeḍ aṭas lakked yilmeẓyen, txedmeḍ daɣen kra n isura di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer, ha ticki, ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef leqdicat i txedmeḍ taggara-agi. U leqdic dɣa aneggaru, iḍelli kan waqil i tekfam, d le clip i txedmeḍ i Samir Talmat. Le clip n Samir. I d-yuɣalen s ujdid s umaynut. Alors, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ ɣef ujdid-inek, Samir, tikkelt-agi. Akken i m-d-nniɣ, mois d'octobre-nni yakan nqeṣṣer-d, nniɣ-am-d, d'ici là, dès que wejdeɣ, ncallah, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ parce que qqimeɣ yakan 5 snin. Donc, neswejed-d ajdid, et comme l'occasion aussi, Larbi atay dagi, donc nexdem-d un nouveau clip, ad t-id-nwali taswiɛt. Alors, les clips, ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ ɣer Larbi, kul yiwen yesɛa sa conception, yesɛa ahat amek yettwali timsal. Les clips, neɣ à un moment donné, am akken neɣli deg yiwen n lqaleb, deg yiwen n ṭṭabeɛ, almi ahat ɛyan-ten ciṭuḥ yimdanen. Ur ẓriɣ ara, est-ce qu'il y a un autre concept, il y a une autre vision, une autre optique i s tettwalim les clips autour de ces jeunes, hein, i yellan gar-awen tura? Alors. Tura, d acu am d-iniɣ, Ǧahida, am d-iniɣ, bac ad txedmeḍ le clip diɣen, ilaq aṭas n wussan, tfehmeḍ, ilaq lweqt aṭas. Aṭas n leḥwayeǧ i ilaqen. Ilaq lweqt, ilaqen ttawilat. Ilaqen ttawilat, ilaqen yidrimen aṭas, mačči d yiwet. Est-ce que ahat mačči d asfaḍ i nesfeḍ kan ar wannect-agi, ahat tikwal llan wigad isefḍen ar wannect-agi, ɣas tikwal llan les moyens, yella lweqt, mais on n'arrive pas à faire quelque chose d'extraordinaire. Est-ce qu'on n'est pas tombé dans la facilité ? Non, xaṭi, xaṭi, mačči d annect-agi-nni. Nekkini am d-iniɣ, lukan ad yili lweqt, ad ilin ttawilat, ad tili lḥaǧa lɛali, quand même. Ad tili lḥaǧa. C'est important quand même, le clip, c'est... C'est l'image, tura iɛedda lweqt-nni, tura kullec c'est l'image. Zik d la cassette kan, ad tesleḍ i yiwen, ad t-id-txayleḍ amek iga. Ouais, voilà. Tura c'est l'image, donc, ṣṣeḥ, akken i d-nehder yakan déjà, même pas il y a une année de ça, iɛedda lweqt, iɛedda lweqt, nettwali les clips, nettwali les clips, même aql-i di le domaine, nettwali les clips, anda ifilmi yiwen amkan icebḥen, ad ruḥen akk ar dinna, ad filmin akk dinna. On n'essaye pas de découvrir autre chose. Neɣ au niveau les figurantes neɣ teḥdayin, aṭas i yellan, i yebɣan ad xedment ccɣel-agi. Puis après, daɣen, tafeḍ c'est des idées ad kecment ɣer lxedma i yellan, bon, aseggasen-agi ineggura, comme ça va, surtout même les jeunes i yettɛicin dagi di Fransa, xaṭer zik ɣas ad iɛic dagi, ad ixdem kullec dagi, ad iruḥ ar tmurt ad ixdem akken. Tura, il y a un autre concept, il y a d'autres idées, xedmen les clips di Fransa. Pour moi, c'est une bonne chose quand même. C'est, au moins, vous vous distinguez deg wayen i yettwaxdamen di tmurt. Xaṭer zik ula d kenwi di tmurt i txeddmem. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Non, yeɛni, mačči ula di tmurt, il y a des endroits melḥan, il y a des endroits melḥan. Kullec deg ubrid i tesɛa txedmeḍ, la manière de faire, c'est tout. Après, ula d nekkni nerwel-d a Ǧahida ɣer dagi ad nxeddem. I keččini tura amek i k-ǧǧan tamurt ad txedmeḍ les clips dagi? Est-ce que justement, il y a une différence à Larbi? Une grande différence, ouais. Amek? Une grande différence. Tu es dans quel état d'esprit déjà? Di tmurt déjà, asmi s-qqaren, bac ad tfilmiḍ deg ubrid, yeɛni, c'est pas facile, ilaq l'autorisation, ilaq ad teẓreḍ, mačči d yiwet, tfehmeḍ? Tagi, rfed la caméra, rfed le trépied, ruḥ ad tfilmiḍ. Dagi, normalement, les autorisations, mais llan imeḍqan anda. Aṭas, aṭas imeḍqan ad tfilmiḍ akken i m-yehwa, yerna cebḥen, yerna ulac. Voilà. Donc, wagi déjà, c'est un avantage, tfehmeḍ? Alors, le clip i ɣ-d-tewwiḍ, ad d-tesmektaḍ akken tmanya tezlatin tijdidin, di temsal yemxalafen, akka, nniɣ-am, i d-tuɣaleḍ tikkelt-agi, Nekkin akken kan selkeɣ, ruḥeɣ ɣer tmurt, il y a pas longtemps i d-uɣaleɣ di tmurt, donc l'enregistrement yakan selkeɣ, le mixage est fait, kullec selkeɣ. Ma d asufeɣ, pour l'instant, ur ḥwiseɣ ara, ur seqsaɣ ara, ur yi-d-yekfi ara lweqt, aql uɣaleɣ-d. Donc, akken kan i d-iwjed lklip-agi, ata wwiɣ-awen-t-id ar BRTV. Bah, serbu yettɛeṭṭil ara d-yeffeɣ. Ma d la production, ncallah, ahat après Remḍan neɣ uqbel Remḍan, j'ai aucune idée. Ok, pour le moment, l'essentiel, axeddim yewjed, le travail est bouclé, l'album, nessaram ur yettɛeṭṭil ara d-yeffeɣ di leswaq. Tewwiḍ-aɣ-t-id ad t-id-nwali en exclusivité. Isem-is tezlit-agi, Samir? En fait, xedmeɣ un peu de tout. Si on commence par le clip nettwaxdem, c'est le titre Ruḥ-d ɣur-i. En fait, ad s-nsel ad nwali. Ad s-nsel après nehder fell-as, exact. Ahi d-nwalit, ahi mihwa-yawen, d leqdic, donc d aneggaru, d lxedma taneggarut ahat i yexdem Larbi Muhub tikkelt-agi dagi di Fransa akka. Xaṭi, mačči lxedma taneggarut. Ah, tenniḍ mačči aṭas i tfukem wagi. Wagi mačči aṭas i nfuk, mais atan, donc mazal atan yiwen en cours de montage. Ah, d'accord. Ila daɣen Ferḥat Medruḥ, atan yusa-d spécialement bac ad nexdem le clip, donc voilà. D'accord. Eh ben, Ferḥat, nettraǧu netta waqil ur yettɛeṭṭil ad d-yessufeɣ ajdid. Donc, ma ternam-aɣ-id le clip, si tura wen-nini anṣuf yes-wen akka. Ad nwali mebla leɛḍil ajdid n Samir Talmat di lebɣi-nwen. Ruḥ-d ɣur-i xas ur nemyussan, ad nemyussan, asma nemyussan. Ad nemḥemmal ma yella nemḥemmal, d ṣṣeḥ ad nemyezwaǧ. Ruḥ-d ɣur-i xas ur nemyussan, ad nemyussan, asma nemyussan. Ad nemḥemmal ma yella nemḥemmal, d ṣṣeḥ ad nemyezwaǧ. Nekk imi ḥemmleɣ, ḥemmleɣ. Seg wul-iw alma d lmut. Mi ḥemmleɣ ur sseḥsabeɣ. Seg wul-iw alma d lmut. Ala kemm ay bɣiɣ, d kemmini d asirem, ɣur-m ay ttwaliɣ, ddunit telha yes-m. Ala kemm ay bɣiɣ, d kemmini d asirem, ɣur-m ay ttwaliɣ, ddunit telha yes-m. Ma yi-d-tḍelbeḍ rruḥ, am t-fkeɣ mebla axemmem, xas ad idireɣ s wezzuḥ, ma mmuteɣ ad cehdeɣ yes-m. Ma yi-d-tḍelbeḍ rruḥ, am t-fkeɣ mebla axemmem, xas ad idireɣ s wezzuḥ, ma mmuteɣ ad cehdeɣ yes-m. Amen-iyi. Ddunit-iw d lfani mebla-kem. Fell-am iggers lxaṭer, d kemm i yessenhuzen ul-iw, tesfeḍ ur d-teǧǧiḍ later, tzedɣeḍ weḥd-m di lmux-iw. Fell-am iggers lxaṭer, d kemm i yessenhuzen ul-iw, tesfeḍ ur d-teǧǧiḍ later, tzedɣeḍ weḥd-m di lmux-iw. Neɛleɣ aẓekka yeččen, ma ur ḥusbeɣ deg umkan-im, ad rnuɣ ddnub-inem, deg idmaren sbeddeɣ i lfaɛl-im. Neɛleɣ aẓekka yeččen, ma ur ḥusbeɣ deg umkan-im, ad rnuɣ ddnub-inem, deg idmaren sbeddeɣ i lfaɛl-im. Amen-iyi. Ddunit-iw d lfani mebla-kem. asma nemyussan. Ad nemḥemmal ma yella nemḥemmal, d ṣṣeḥ ad nemyezwaǧ, ruḥ-d ɣur-i xas ur nemyussan. Ad nemyussan asma nemyussan. Ad nemḥemmal ma yella nemḥemmal, d ṣṣeḥ ad nemyezwaǧ. Nekk imi ḥemmleɣ, ḥemmleɣ. Seg wul-iw alma d lmut. Mi ḥemmleɣ ur sseḥsabeɣ. Seg wul-iw alma d lmut. Nekk imi ḥemmleɣ, ḥemmleɣ. Seg wul-iw alma d lmut. Mi ḥemmleɣ ur sseḥsabeɣ. Seg wul-iw alma d lmut. Nekk imi ḥemmleɣ, ḥemmleɣ. Seg wul-iw alma d lmut. Mi ḥemmleɣ ur sseḥsabeɣ. Seg wul-iw alma d lmut. Nekk imi ḥemmleɣ, ḥemmleɣ. Seg wul-iw alma d lmut. Mi ḥemmleɣ ur sseḥsabeɣ. Seg wul-iw alma d lmut. Nwala-d ihi tizlit i yexdem Samir Talmat, i d-yuɣalen s wejdid s umaynut, tewwim-aɣ ɣer kra n tzenqatin icebḥen n Lpari. Ça change quand même s lxedma n tmurt. Ouais, bien sûr, bien sûr, ça change aṭas. Une grande différence. Ouais. Wala ma di tmurt quand même aṭas i ixeddmen dinna, aṭas les réalisateurs, aṭas wid ixeddmen isura, wid ixeddmen les clips. Aṭas. Donc, il y a vraiment un contact sur l'image et akked yimdanen. Akken d-nenna ahat zik d ṣṣut kan, mais tura quand même il y a un contact. Aṭas, aṭas i ikeččmen akked ccɣel-agi, aṭas. Ibeddel lweqt diɣen, Ǧahida, semḥ-iyi, ibeddel lweqt diɣen. Iɛedda lweqt, tilifun, akken ad tessiwleḍ, ilaq ad telḥuḍ, nekkini, je me rappelle, ad nṣubb deg Iflisen ar Tegzirt, ulac trisiti. Truḥ trisiti, ruḥ ar ali-d ar Tizi Wezzu, ma tesɛiḍ un appel en urgence. Après, mi d-nulfant les taxiphones, c'était un événement daɣen. Orkes-agi, ça fait plaisir. Sawleɣ-as i temɣart n gma, d'ailleurs, ad teslimeɣ fell-as. Ufiɣ-tt tleqqeḍ azemmur sufella tzemmurt s tilifun. Donc, lweqt ibeddel, il y a l'internet, llan ttawilat, llan aṭas n ccɣel nniḍen. Ouais. Alors, Larbi, acu txedmeḍ akk taggara-agi? Txedmeḍ aṭas les clips akked ilmeẓyen, donc c'est des, amek i txedmeḍ, nitni d-iṣuḥen ar ɣur-k, ils te sollicitent, neɣ d kečč i sen-issawalen, neɣ tettextiriḍ wid ukud ara txedmeḍ, neɣ alors? Xaṭi, xaṭi, mačči d nekk i sen-issawalen, d nutni i d-yettruḥun. Axtari daɣen ur ttextiriɣ ara. Akka, yiwen win d-iruḥen ad txedmeḍ yid-s. Win d-iruḥen ad xedmeɣ yid-s. Ima twalaḍ ixuṣ, neɣ est-ce que tu essaies de l'orienter, tu essaies de... Ça, c'est sûr, ouais, ça évidemment, ouais, bien sûr, sin ɛawed axir akk, d'ailleurs, sɛiɣ kra aṭas n les CD sɛiɣ deg uxxam, mazal ur d-ffiɣen ara, mais ur ten-xdimeɣ ara, akk, axaṭer mačči d ayen ara txedmeḍ, tfehmeḍ? U Larbi, tgerḍ afus aussi di leqdic, txedmeḍ kra n isura. Ad smektaɣ ddeqs n isura i txedmeḍ akked tilivizyu, ahat ad ten-walin yimdanen di Remḍan. Donc, le dernier film i txedmeḍ, sin imeslayen ahat ɣef leqdic-inek. Le dernier film, nsemma-yas L'escroc. Alors, L'escroc, acu d-iḥekku? C'est une histoire, c'est une histoire d'un expulsé n syagi di Fransa, 20 ans d acali dagini, après yuɣal ar tmurt, d acu i d-yufa di ɛic-is, c'est l'escroquerie, voilà. D'accord. Après, yufa-d wi t-iɛawnen, yezweǧ, tameṭṭut-is ur teẓri ara akk d acu ixeddem, voilà, netta yettawi-as-d lerbayeḥ ar wexxam. Armi t-id-ɛnan kan. Ur teẓri ara ansi d-yekka rrbeḥ-nni. Ur teẓri ara ansi d-yettak, voilà. D asaru d aɣezfan. D aɣezfan. Donc, i twalin yimdanen di tilivizyu n tmurt n Lezzayer di Remḍan-agi, di lehna. Et donc, di ccna tenniḍ-d d akken, am akken tḥebseḍ ciṭuḥ, mais atan waqila tuɣaleḍ-d, juste yiwet n taɣect, amek, acu k-id-yerran? Jebdeɣ iman-iw des années, des années-agi, comme akken i m-d-nniɣ seg lin uqbel ad neqqim ar le plateau, nniɣ-am-d, nettruḥu plusieurs fois ɣ-d-ssawalen akkagi di la radio, nettruḥu on participe à des émissions akka. Donc, toujours aqdim, aqdim kan, nniɣ-as la ssiɣ ad d-uɣaleɣ. Si 99 ur d-tessufɣeḍ ara, ddeqs-ik quand même. Nniɣ-as ad ssiɣ ad composiɣ akkagi une chanson, ad ruḥeɣ ad tt-seǧǧleɣ, ad d-uɣaleɣ deg-s, ad s-xedmeɣ le clip, ma tɛedda di la télévision, d tagi ad iɛeddin, lḥaǧa tajdidt, voilà. Ma ruḥeɣ la radio, meqqar-ik, aql-aɣ deg ujdid daɣen, deg ujdid, voilà. Donc, commenciɣ, composiɣ. Xaṭer l'album-inek quand même yelḥa, mi d-yeffeɣ, ça va, ouais, ça va. Il a eu quand même du succès. Ouais, ça va. Amek ara tesfehmeḍ Yella tiɣri. Amek ara tesfehmeḍ tiɣri-nni justement i d-yuɣal l'album? Qu'est-ce qui a attiré? Est-ce que c'était la musique, neɣ d imeslayen, neɣ la Le style d'abord, le style, et puis, isem-is, et puis, c'est des chansons sentimentales, voilà, donc, amek. Donc, malheureusement, di lweqt-nni, le producteur-nni ur ileḥḥu ara. Keččini amek d style-nni i tetbeɛḍ, axaṭer d ayen tḥemmleḍ, neɣ tebɣiḍ ahat udem nniḍen, t-id-tawiḍ i ccna n teqbaylit, parce que mačči aṭas i ixeddmen quand même di style-nni, hein? C'est le seul style i d-ufiɣ iɛǧeb-iyi. Yewwi leɛqel style-nni, voilà. Balki ad nesmekti ciṭuḥ tizlatin timezwura i txedmeḍ, yiwet dɣa deg-sent tecbeḥ, tsemmaḍ-as, smekti-d isem-is? D acu-kem? D acu-kem. Ouais. Ad s-d-nsel, ad d-nemmekti wid k-iḥemmlen, wid i k-yettraǧun, sinaɣ-ten ihi, Larbi Muhbu yettɛeṭṭil ara d-yuɣal s yiwet n taɣect, un single, donc nettraǧu, Yiwet n taɣect kan. Nettraǧu deg wussan i d-iteddun, ad ken-ɛerḍeɣ ad d-twalim ihwa-yawen tizlit-agi, sin akken ad d-nuɣal. D acu-kem, mli d-bɣiɣ ad t-fehmeɣ, jjiɣ-kem, lḥan d usefra iṣeggmeɣ, nḍeɣ-kem, ar wayen ilhan ziɣ ɣelḍeɣ, d asirem, mi lsas i kem-serseɣ. Ma telliḍ kemm deg igenni, nekk lqaɛa kem-in-awḍeɣ, yenɣ ma tcubaḍ lemri, ma d-neɣliɣ ɣur-s ad muqleɣ. Ma telliḍ kemm deg igenni, nekk lqaɛa kem-in-awḍeɣ, yenɣ ma tcubaḍ lemri, ma d-neɣliɣ ɣur-s ad muqleɣ. Tiṭ-iw ad d-telli, nekk d kemm kan ad ẓreɣ. Tiṭ-iw ad d-telli, nekk d kemm kan ad ẓreɣ. D acu-kem? Terwiḍ-iyi d iman-iw, tikwal qqareɣ-as ṣṣber, lemmer zmireɣ ul-iw ad t-id-kkseɣ am tefkeɣ. Terwiḍ-iyi d iman-iw, tikwal qqareɣ-as ṣṣber, lemmer zmireɣ ul-iw ad t-id-kkseɣ am tefkeɣ. Ad afeɣ ixef-iw amzun ur kem-ssineɣ, ad afeɣ ixef-iw amzun ur kem-ssineɣ. D acu-kem? Kra-nni ur s-zmireɣ, bɣiɣ kan ad iyi-d-tesleḍ. Mennaɣ s ul-im ad kecmeɣ, neɣ deg wallen-im i teffreḍ. Kra-nni ur s-zmireɣ, bɣiɣ kan ad iyi-d-tesleḍ. Mennaɣ s ul-im ad kecmeɣ, neɣ deg wallen-im i teffreḍ. Udem-im d allen-iw ad t-rreɣ, i ṣṣut-im ur ad teǧǧeḍ. Udem-im d allen-iw ad t-rreɣ, i ṣṣut-im ur ad teǧǧeḍ. D acu-kem, mli d-bɣiɣ ad fehmeɣ, jjiɣ-kem d lḥan d usefra iṣeggmeɣ, nḍeɣ-kem ar wayen ilhan ziɣ ɣelḍeɣ, d asirem, mi lsas i kem-serseɣ. D acu-kem? D acu-kem ihi, ad nẓer d acu-tt, d acu-tt, tuɣal tuttra. D Larbi ad ɣ-d-yini d acu d tizlit-agi d-iteddun, toujours dans le même esprit n lmusiqa, n ccna, c'est toujours dans le sentimental, Oui, toujours. Chanson d'amour. Ouais. D acu-kem, d acu-kem, d yiwet tezlit sentimentale, tizlit n tayri. Non, tajdiṭ akka ad d-tawiḍ, tajdiṭ-agi. Est-ce que tu restes toujours dans le même style, dans le même esprit ? Justement, tellement que depuis 99 ar ass-agi, quand même, d iseggasen. Donc, tura, imi ruḥeɣ ad composiɣ, uɣaleɣ ɣer lweqt-nni, tfehmeḍ-iyi? Uɣaleɣ ttɛiceɣ-d lweqt-nni di lmux-iw, bac ad composiɣ. Ayɣer tebɣiḍ ad d lweqt n wass-agi ne correspond pas ɣer lweqt-agi? Non, ne correspond pas du tout, hein. Tura ça va, lḥemdullah. La, la, tefra. Ouais, tefra, c'est bon. Ad nuɣal ar Samir, waqila mazal ur tefra ara. Ouais, Samir mazal. Ad frunt akk, ad frunt akk. Ad frunt, ad frunt, ncallah. Alors, Samir, tuɣaleḍ-d d keččini s waṭas n tezlatin n tayri. Xedmeɣ sept chansons akked yiwen instrumental. Akka, les sujets mxalafen, les idées diɣen temxalafit. Amek i ten-tbennuḍ, justement, les thèmes i tcennuḍ, les idées, tiktiwin? Mi d-yusa le sujet, donc kemmleɣ kan di le sujet-nni, akken i mi d-nniɣ, nekkini sɛiɣ un compositeur ukud xeddmeɣ, Rabaḥ Asi, donc nxeddem toujours jmiɛ, on essaye de changer un petit peu les idées, une fois nesɛa une idée, nesseqdac-itt. D'ailleurs, di l'album-nni-inek aneggaru, tewwiḍ-d une idée ahat tajdiṭ, mačči aṭas i tt-yecnan. Aṭas i icennun ɣer Fransa, i wakken ad yaɣ tin ara s-ixedmen lekwaɣeḍ, ad iruḥ ad iɛic dagi, ad yawi lekwaɣeḍ. Keččini, t'as inversé un peu les rôles. Tikkelt-agi diɣen, newwi-d asuji nniḍen, ccɣel aṭas i yettɛicin dagi, imi ad tafeḍ sɛan les fiancées-nsen di tmurt, neɣ llan wid yeǧǧan carrément tilawin-nsen di tmurt. Donc après, yettqwi akk wawal, han yeǧǧa-kem, yesɛa tayeḍ. Yesɛa tayeḍ. Donc qqimeɣ toujours, on a essayé de rester sur le même sujet-nni n Fransa, mais autrement diɣen. Tikkelt-agi d wid yebɣan ad sxerben ahat. Voilà, ẓriɣ heddren-am fell-i, nnan-am ɣur-m ur d-izzi, mačči d kemm, di Fransa yesɛa tayeḍ. Donc c'est un sujet yettemcabi ar win n Fransa, mais d'une autre façon. Donc d lɣerba akken nniḍen, d lɣerba autrement. Exact, exact. Oui, mais tin n Fransa d lḥaǧa nniḍen. Invité n Fransa, alors. Invité n Fransa ar tmurt, ad s-tsemreḍ akk i lewqat, tfehmeḍ, ruḥ-d di ccetwa, ruḥ-d di tefsut, ruḥ-d, d acu ara twali di ccetwa, d acu ara twali di tefsut. Ur ẓriɣ ara après ma teqqim neɣ truḥ-d. Ur d-tusi ara, ur d-tusi ara. Ṣafi, tɛerḍeḍ-tt, ruḥ ad twaliḍ tamurt-iw deg unebdu di ccetwa, mais nekk yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi s tmurt. Ur d-tusi ara, ur d-tusi ara. Ad nwali, ad k-ǧǧeɣ ad ɣ-d-tawiḍ tizlit-agi, ad tili akk, attan di lxaṭer n wid akk ɣ-d-ittwalin. Tanemmirt. Di lebɣi-nwen ihi, Samir Tarmad. Ẓriɣ heddren-am fell-i, nnan-am ɣur-m ur d-izzi, mačči d kemm yesɛa tayeḍ, di Fransa yesɛa tayeḍ. Ẓriɣ heddren-am fell-i, nnan-am ɣur-m ur d-izzi, mačči d kemm yesɛa tayeḍ, di Fransa yesɛa tayeḍ. Amer telliḍ ḥlili, teẓreḍ i yeḍran yid-i, kkaten kan ad ɣ-ferqen. Amer telliḍ ḥlili, teẓreḍ i yeḍran yid-i, kkaten kan ad ɣ-beddlen. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan ad ɣ-ferqen, dayen a leɛmer-iw. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan ad ɣ-ferqen, dayen a leɛmer-iw. Kemm qqaren-am yettu-kem, iɣẓer yewwi-kem, nekk qqaren-iyi tḥemmel-ik, nekk qqaren-iyi tḥemmel-ik. Yezha wul-im s usirem, sirem kan sirem, wis acu texdem tmelk-ik. Wis acu texdem tmelk-ik. Ma qqaren-am yettu-kem, iɣẓer yewwi-kem, nekk qqaren-iyi tḥemmel-ik. Yezha wul-im s usirem, sirem kan sirem, wis acu texdem tmelk-ik. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan aɣ-ferqen, dayen a leɛmer-iw. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan aɣ-ferqen, dayen a leɛmer-iw. Wigi stufan di lehdur, ad cehden s ẓẓur, ttgallan f ayen ur ẓrin, ttgallan f ayen ur ẓrin. Anda win ttbut d ugur, mi qeɛden lumuur, nnan-am dimi kem-ttḥibbin, nnan-am dimi kem-ttḥibbin. Wigi stufan di lehdur, ad cehden s ẓẓur, ttgallan f ayen ur ẓrin. Anda win ttbut d ugur, mi qeɛden lumuur, nnan-am dimi kem-ttḥibbin. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan aɣ-ferqen, dayen a leɛmer-iw. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan aɣ-ferqen, yid-m a leɛmer-iw. Lemmer d kem-iḥemmel, tili ur iqebbel ad iɛic d aɣrib fell-am, ad iɛic d aɣrib fell-am. Mkul mi ara m-d-issiwel, ṛṛay ibeddel, yeḥṣa yettkellix fell-am, yeḥṣa yettkellix fell-am. Lemmer d kem-iḥemmel, tili ur iqebbel ad iɛic d aɣrib fell-am. Mkul mi ara m-d-issiwel, ṛṛay ibeddel, yeḥṣa yettkellix fell-am. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan aɣ-ferqen, dayen a leɛmer-iw. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan ay teǧǧiḍ, dayen a leɛmer-iw. Ẓriɣ heddren-am fell-i, nnan-am ɣur-m ur d-izzi, mačči d kemm yesɛa tayeḍ. Di Fransa yesɛa tayeḍ. Ẓriɣ heddren-am fell-i, nnan-am ɣur-m ur d-izzi, mačči d kemm yesɛa tayeḍ. Di Fransa yesɛa tayeḍ. Amer telliḍ aḥlili, ad teẓreḍ i yeḍran yid-i, kkaten kan aɣ-ferqen. Amer telliḍ aḥlili, ad teẓreḍ i yeḍran yid-i, kkaten kan aɣ-ferqen. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan ay teǧǧiḍ, dayen a leɛmer-iw. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan aɣ-ferqen, dayen a leɛmer-iw. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan aɣ-ferqen, dayen a leɛmer-iw. Kkaten kan, kkaten kan. Kkaten kan aɣ-ferqen. Tamsalt-ihin iḍen ɣef ay ɣ-d-icna Samir Talmat. Malheureusement, ça existe, hein. Axaṭer tikwal nestehzay, tikwal ur nettarra ara lbal-nneɣ. Mais di la société, aṭas n temsal akka i ken-id-issenṭaqen, surtout kenwi s les artistes, si tikkelt ar tayeḍ. Non, surtout c'est des sujets yeɛnan aṭas n medden, yeɛnan aṭas n lɛibad, axaṭer tura nekkni, on est sensible ciṭuḥ par rapport à les sujets-agi lkul, axaṭer tura afennan yettɣenni ayen umi iḥuss, bien sûr, ayen yettwali, ayen isell, ayen, mačči kan ayen iɛac netta s timmad-is, bien sûr, mačči kan ayen iɛac netta s timmad-is. Xaṭer ccɣel-agi, c'est un sujet, akken i m-d-nniɣ, yeɛnan aṭas n lɛibad. Nekkini ẓriɣ lɛibad divorcin msakit di lbaṭel kan, ulac akk acu yellan, d awal, ruḥen di leɣlaḍ. D awal, nniɣ-as, yenna-yi-d, walaɣ, netta d lekdeb akk, ur yelli wacu yellan. Donc, dinna, c'est par rapport à les sujets, à lecɣal akka mi i d-nekré la chanson-agi, ẓriɣ heddren fell-i. Voilà, tili akk di lebɣi akk wid aɣ-d-yettwalin. Ur ẓriɣ ara ma, xaṭer yal tikkelt mi ara d-iheggi ahat unaẓur ajdid, i d-yessufeɣ l'album, yettazzal ciṭuḥ fell-as, ixeddem ciṭuḥ n tmeɣriwin, ciṭuḥ, ẓriɣ keččini, est-ce que c'est le cas? Nekk la ma ttazzaleɣ a Ǧahida, am d-iniɣ ṣṣeḥ, la ma ttazzaleɣ. Comme d axeddam, j'ai un autre métier aussi gar ifassen-iw, d axeddam, donc Mi sɛiɣ lweqt, mecki d-safeɣ akka ciṭuḥ lweqt pour l'enregistrement, akken ad nruḥ ar tmurt. C'est déjà ça. C'est déjà ça. Donc, ccna-agi xedmeɣ-tt pour le plaisir. I dagi diɣen, il y a des associations i d-isawalen. Xedmeḍ ciṭuḥ la scène dagi? Xedmeɣ dagi, win mi yi-d-sawlen, en général, c'est les week-ends, le week-end, je suis libre, ur xeddmeɣ ara, donc nxeddem aṭas n tmeɣriwin diɣ dagi. Ur ẓriɣ ara. Dagi mi d-wwḍeɣ kan déjà nekkini, ddiɣ yid-s waḥed quatre fois neɣ acḥal. Ah, donc ça va. Ça va. Dagi ça va, dagi ça va. Donc sawalent-d les associations, ça va, ça va, ça va. Ah, kent xuṣṣeɣ ciṭuḥ, ur ẓriɣ ara, tikwal ttilint-d akka tmeɣriwin i d-yessawalen akkagi inaẓuren. Mais ahat nxuṣṣ ciṭuḥ sur le plan technique, sur le plan, ur ɛad i newwiḍ vraiment ad nefk udem igerrzen i temliliyin-nneɣ, i tmeɣriwin-nneɣ. Annect-agi, je pense, d ayen ur nettak ara lebɣi meqqren ahat i yimdanen, i wakken ad ruḥen ad walin un vrai spectacle. Annect-agi ixuṣṣ-aɣ aṭas. Aṭas i ixuṣṣ, oui, oui. Après, diɣen, illa, tura tiwaculin dagi, je comprends, des fois, ttwaliɣ kra n tmeɣriwin, xas lɛibad bɣan ad ruḥen akk en famille ar tmeɣra, tamɛict teɣlay, ddunit, la vie est chère, ya. Xemsa, setta yid-sen en famille, neswa un gala, un gala qui est à 15 euros, 70 euros, bezzaf ciṭuḥ diɣen. C'est un budget. Ah, c'est un budget, exact. Bon. Awi-d kan lukan ad qeɛden akk ahat ttawilat, ad truḥeḍ vraiment ad twaliḍ un vrai spectacle, dik wicqa. Ncallah, d ayen akken nebɣa. D ayen nessaram. Ur ẓriɣ ara di tmurt, est-ce que ça se passe de la manière-agi, ahat ixuṣṣ ciṭuḥ wudem i s-ttilint tmeɣriwin, Larbi, neɣ il y a des efforts i yettwaxdamen quand même dans ce sens? Xaṭer quand même aṭas n temliliyin, aṭas i d-yettilin tura di tmurt. Et là, c'est bientôt Remḍan, ça va, ad tafeḍ ad yennerni daɣen i leqdic. Di tmurt, généralement, selleɣ akk timliliyin, isem-is, uxxam n yidles, maison de culture. Ça va. Et tu t'impliques un petit peu di temliliyin-agi, sawalen-ak-id ahat, tu accompagnes un peu les artistes akked i txeddmeḍ, neɣ? Non, xaṭi, xaṭi. Xaṭi. Tranquille, tranquille. Nekkini di tmurt, c'est mon petit monde, toujours occupé, voilà. Et c'est quoi ton monde alors di tmurt? Le monde, tu t'isoles weḥd-k, iman-ik, avec ton studio? C'est mon petit plateau, isem-is, ma station de montage et ma caméra. Di tmurt, il est introuvable, Ǧahida. Wallah, il est introuvable. Ruḥeɣ tikkelt-agi, bon, ula nekk ur qqimeɣ ara aṭas, 10 yyam, mais ḥewseɣ di lstidyu ulac-it, deg uxxam ulac-it. Yetteffer ihi, neɣ amek? Di tournage, di tournage, di tournage. D'ailleurs, kecmeɣ une fois un week-end de 15 jours, ad kecmeɣ lexmis, ad uɣaleɣ d lǧemɛa. Les tournages, depuis 3 mois ɣer dagini, après ruḥeɣ direct ɣer dagi, ɣer Fransa. Mačči d ayen isehlen. Deg uxxam ur qqimeɣ ara aṭas. Ihi at uxxam ma ɣ-ttwalin, sinaɣ smaḥ, smaḥ kan. Ouais, justement. Ɣur kan kečč ad tuɣaleḍ am, isem-is, taɣect-nni i ɣ-d-yettɣenni winnat, Samira. Waqila mačči aṭas n lweqt i ɣ-d-yeqqimen, aqim i d-awen-iniɣ tanemmirt. Alors là, nniɣ-d qrib d Remḍan, ẓriɣ ara tettheggiḍ kra n tmeɣra, Samir, yella kra de prévu, neɣ? Pour l'instant, sɛiɣ deux soirées dans le Nord, à Lille, yiwet i Roubaix, tayeḍ à Lille. Ma dagi, saɛet-agi kan, llan wid d-isawlen, llan wid ar tmurt. Et puis, asmi ara yebdu Remḍan, ar tmurt ur ttruḥuɣ ara, donc i tmurt ur ttiliɣ ara alma iɛedda Remḍan i sɛiɣ les vacances. Ma win d-isawlen, aql-aɣ dagi s lferḥ d ameqqran. Eh ben, afud ameqqran i Samir Termat, ssarameɣ ad d-yeffeɣ l'album, ad d-slen medden, u simal ɣer zdat, akka. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ata Lmuhub, truḥ-iyi, Lmuhub. Lmuhub Lɛerbi. Ouais. Maɛlic, Lɛerbi. Ur ẓriɣ ara kečč les projets-inek, ahat txeddmeḍ kra n leqdicat taggara-agi. Tu travailles sur quoi taggara-agi? Des projets nniḍen ahat, des réalisations? Akka tura ma kecmeɣ akkagi ɣer tmurt, ncallah, nesɛa une petite histoire akken à réaliser, une histoire sociale kan, voilà. D asaru neɣ c'est un film neɣ? C'est un téléfilm, un téléfilm, voilà. D'accord. Eh ben, siweḍ-aɣ-d lexbar-is ihi, mi yewjed, tanemmirt, u nettraǧu ajdid ihi, d-nniḍ, un single, c'est une chanson. Ahat ad ɣ-tt-id-tawiḍ, ahat yezmer lḥal akken nemlil deg wussan-agi n Remḍan, ahat di tedwilin-nneɣ, ahat mi ur ara tuɣaleḍ ar tmurt. Deg wussan-agi n Remḍan, akken i nemsefham, akken ad nemlil. Ad d-truḥeḍ s tgiṭart, s tgiṭart, s tgiṭart, voilà. Voilà, s tgiṭart, ilaq ad ɣ-tt-id-tawiḍ, ad s-nsel, ad tt-nbuddu akk i wid i k-iḥemmlen. Ad tt-id-necnu, y a pas de souci. Tanemmirt. Ya ben, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt i Samir Talmat, tanemmirt-inek, tanemmirt-nwen, daɣen kunwi d-yellan yid-neɣ i ɣ-d-irafqen, tanemmirt i Farid ar usuffeɣ n tedwilt ass-a. Ad nefreq s yiwet n tezlit nniḍen, amek i s-tsemmaḍ, Samir? Anef-as ad truḥ. Anef-as ad truḥ, wala nekkni ad nruḥ, d lweqt ad nruḥ. Ḥḍer-d rrwaḥ ad nruḥ. Ur nwala ara lweqt amek iɛedda, yewweḍ-d ad nruḥ. S tɣawalt. Tiza n Tizwal tessiweḍ ɣer, c'est la dernière émission i useggas-agi, ad nuɣal ahat ad nemlil deg waggur n Remḍan di lehna, ad iniɣ tanemmirt i yakk wid i ɣ-d-irafqen ɣef teɣzi n useggas kamel, tanemmirt i yakk inebgawen i d-iruḥen, ttekkan yid-neɣ, tanemmirt tameqqrant. Ad ken-neǧǧ di lehna di talwit, ar tufat. Anef-as ad truḥ, ay ul ur tt-id-ttmekti. Ad tḥuss leǧruḥ asmi ara tefhem tayri. Anef-as ad truḥ, ay ul ur tt-id-ttmekti. Ad tḥuss leǧruḥ asmi ara tefhem tayri. Asmi ara tefhem tayri ad yendef wul-is, s-tefk ṛṛuḥ imeṭṭi ad yeddi lebɣi-s. Asmi ara tefhem tayri ad yendef wul-is, s-tefk ṛṛuḥ imeṭṭi ad yeddi lebɣi-s. Win ara tezmur yelli siwa d ṛṛay-is. Ala lmut ad tettmenni ad medlent wallen-is. Anef-as ad truḥ, ay ul ur tt-id-ttmekti. Ad tḥuss leǧruḥ asmi ara tefhem tayri. Anef-as ad truḥ, ay ul ur tt-id-ttmekti. Ad tḥuss leǧruḥ asmi ara tefhem tayri. I ddunit ma tkemmel truḥ, ad deg-s ad tt-id-ssaki. Ad tḥuss winna tɣurr-d ṛṛuḥ yefka-yas tayri. I ddunit ma tkemmel truḥ, ad deg-s ad tt-id-ssaki. Ad tḥuss winna tɣurr-d ṛṛuḥ yefka-yas tayri. Ad tedder ul-is d amejruḥ, dayma ad tettmenni. Nekk ur yi-tettdawiḍ leǧruḥ, xas tezziḍ-d ɣur-i. Anef-as ad truḥ, ay ul ur tt-id-ttmekti. Ad tḥuss leǧruḥ asmi ara tefhem tayri. Anef-as ad truḥ, ay ul ur tt-id-ttmekti. Ad tḥuss leǧruḥ asmi ara tefhem tayri. Tḥettmeḍ-iyi-d ṣṣber, fell-as ur bniɣ. Ddunit ad ay-ḍfer, lxetyar ur tt-sɛiɣ. Tḥettmeḍ-iyi-d ṣṣber, fell-as ur bniɣ. Ddunit ad ay-iḍfer lxetyar ur tt-sɛiɣ. Ẓid aẓekki leɛmer nekkini ttwaliɣ. Theggaḍ-iyi-d temɣer lxetyar ur t-sɛiɣ. Ẓid aẓekki leɛmer nekkini ttwaliɣ. Theggaḍ-iyi-d temɣer lxetyar ur t-sɛiɣ.